Khazani poito khlanyarok motha ongkha Kristoni busakse abono bo boni thui bai baikha motha abo political ya abo kaisa club haya motha no naikolani leader chongnani hinke sakni musung tuya borokni musung tuya jisuni musung tuise ongnani nangnai kaitoni musung tui songjagya hinke bonok thanose sabainai 1 Korin 3 16-17 tamosa phaidi singmaileno aro kaito singno belai kheno srai ke warning rio boni nokthano sabainai no bo sabainai hinai sing tiro sakni musung tui ahaino mothani leader ok songmani a mothani leader ni sakao simi kaitoni kirima singsa phaigla je songnaroni sakao bo a kirima singsa phaisok painai aboni bagai sing mothani tui phangrok songthani belai kheno kiriti tei surimani bisingti te bible bai kothokjak borokno no tubunani nago ongya kle kaitini sraimung simise sini sakao klainai sijak tongo norok sawi manya de norok ongkha kaitini nokthar pia kaitini phola noroni bisingo tongo aboni bagai khorosase kaitini nokthar sabaikhe kaiturbo bono sabainai bisike kirima singsa sing tiriwo kaitini nokthar sabai tongo sakni musung tui leader ok songoi a leader ok sakni musung tui mothano tui dului kabangma poito khlaino lama kororiwi poito beldiwi nogrogo asuri jak tongo borni nokthano sabai mani tongo aboni kirima singsa aboni sraimung a lama korori nani logiwo a lama korori naino songnai rokbo manjaknai aboni bagai sing belai kheno serious ke kiriti tui kaitini motha naikol naino kaitini musung tuino songnani nango sing kaitono kiriwise sing poito khlanyarok motha tui dulani borok songnani nangnai ongya khe kaito a secretary eba leader no simi sabaigla je buino lasi kiriwi saimanya tui songnai rokno sudase kaitor sabainai aroni yakni katinani bagai phari tinani kokno kaham ke khanalayano sing tinio girjani secretary sabo o kokno tui kuthuk ke wansuk layano kaitor o kok tharoni bisingti mothano soi lama otlangai thangtung kusugoti satung tei mothani member ok sapno secretary eba tui phangsong nai abonobo saimanthung secretary ni kok jefro sini thani phai sokpayo sini thaneo puila wansumung tamo phai o ringjak sijak ongnani nangnai haya kheba bo rangri ganang ongnani nangnai epakhe sakri ganang ongnani nangnai haya kheba bo mothani thai rijak mothano subajak borok ongnani nangnai abono sing club rok sorkari songstha eba be sorkari songstha o nugui phaimani secretary haise sing ma tongo political ni khorosa leader haise sing ma tongo abo dunia darni kok kurung hai aborega master haise ma tongo boregar tangya pia kolom simi rokpere ui tongo samung simi dagi ui tongo bo sakbai thangke samung khlaya o mahaino tinio motharogo kabangma leader sak no position manja khaise ma tongo pradhan haise ma tongo piaba leader okse kaitoni mokholo seleng kotor nisao samung khlainai kotor sakse samung khlai phunugui manja bhaike motha tornai loknai tinio motharo kabang madera ui tongbai mani kaglai puilai ongui tonglai mani dikondok seglai walai lai mani motha toira logya ongui tongmani motha tini borokom ongmani abebak no leadership crisis ni bagai se ongo sini songmani bol ni bagai se ongo abo khoroksani bagai ya sini yak botongo ojago omo bai thagya kisu motha o khoroksa borom rijaknai borok bo sajak tei khoroksani bumung to boi phayo poito khlanyarok sijak pano sijagya phano musungya tui phano plastic kiriwi phano abono no songoi payo singtei kaham hamya naiya bo kaituna kirinai borok de kaituni samungo khir de abotei nailaiya omhai keno joto pal thanjake mothano dagai bothop snamo phaljaknai nok snamo noktharo surinani poribesh kurui khlai payo pholoni samung kurui ransari payo poito belliwi payo kisa kebeng mung phaikeno mothabai salbayo boni noktharno omhai keno secretary tei board dinairok sabayo aboni bagai kaitoni sraimo sini sakao sini serong sakao
phai klai phage tongo motha ran chawoi tongmani sing nugo motha rogo kabang masikla rok phailiya motha o next leadership ge bongai phage tongo motha o pholani phan kriyongi thangte tongo biblical leadership kurini bagai motha rok fruitful longya ongmanya motha toiria logya leadership ge kolok ma ongkha aboni bagai motha ni tuidul nanyo songmani sakang surinani belai khenang ui tamo hin aboya Bible chini সংবিধান Bible tamo sa abose Bible bai gothokjak borno songthai Bible bai gothogya borno songthai kri phiaba omahaino sakne mujung tui Bible bai gothogya pono songkangke sing sumsokno se rengai tu mani klainai kaitini kokno normani klainai nini kaham deongno bisik se kirima sing sangno je kaitono sing sakna nyawai klumui tongo au bisik kirima sing sangno kaitino kha haminani sesini puila ma bujini nai bujiya hangke tongthung bo kha hamya ongma bai mothaw kabang ma poito klaniro soila ma thangi mannai ko kubuino ma sanai tei arno bosawi bo ma tongnai je kuno binimoye tabuksini o sungsani naharmung wanchungmung bai gothokjak nini ani songmatui phainai secretary eba khe leader kaitini mothano tamo khlaino abono toino sing wanchuk layano phaidi puila sing kathar elampago thanglayano busthumnai rok 21 ni 25 apuru Israelo habugra kri bebak borok sak musung tui mang khlaibayo sing busthumnai rok ni jorao phai nugo paitha kogo kaitini songjak bugra rok tei kri kha phiaba sak ni musung tui borok kabangma basalaikha ta mongkha sing root bijabo thangke saimanai poito khlaino no naikol naite kri kha borno khabasar naite kri sakne musung tui bebak nongoi thangbai kya lama koroi pisapiri ngongoi thangbai kya abon bagai mothao nogo khoran phaimani singnugo root bijabo sijak tongmahai omai nongnai singjefru kaitini musung tui borok no tubuya hangke sakne musung tui singjefru tubuano sakni musung tui singjefru himano nukhungo mothao somajo parao khoran phaisok painai obo ani nini ong israimung phainai singte kaisa thayonugo abo prai 722 খ্রিস্টপূর্ব phasingo 2 Kings chapter 17 verses 22 to 23 Israelni borok Jeroboam bebak somsok khlaimani lamate himlaikha sobrayung bini seleng diari rokni khuktui samahaino Israel lokno bini mokol boskangni sokomor baya sakno abahai khlaikya hake Israel borokni sakni hani Assyria hawo khawi tlangjagei tini jorabo sobjagei ma tongkho singoronugo khoroksa leader hamya songjakmani bagai khoroksa leader hamya no Israel lok songmani bagai bo sak kaitono kiriya kaitono noroi takjak mataino khulomani bagai boni ukologo bebak Israel lok thangmani bagai ta mongkha hmale kaitono poito khlaya phaise borno meseni khawi talangi thangkha Assyrian samrajyoni borro obosini bagai pelaikeno kirima singsa sing omhai keno sakne musung tui motha naikol nai leader song khangke sing bo boni ukologo thangai khajak nai soitani khiyo kasai thangnai motha ran chai thangnai keramongi thangnai torgrak loglak motha thimani phasing thangnai building nok sesepano ka hamong thung sing pholao toira logya hangkake motha borok komi mang thangi jo hangke abo mothani sraimungse abo sing biblically leader songjageni bagise omhai ongo phadi omhai boroni yago motharo kalai khangke tamong sing naileyano number 1 bo puja to excited ongranai ong yakheba bo kha thi mothao thangya se tongnai backslide ongi thangnai poja hilik jagnai lasi jagai tei nai to gise mangla abo kaisa te kaisa ka ke excited ongnai rok bo kaisa position man ka hani belai kheno tong thogranai wan chugranai kaitini mothano sakni musung tui kok khanarinani nainai musung jaknai boni kokno mangno khanarinani nainai boni kokno naikhe bo kha hamya ongnai boni kokno bo nornai bo kongchugui torsanai angse mothani ya phang ang tongise motha hini wansuknai ani bumung baise motha sini jago hini bo kongchugui satringnai bo mothano sungsani rengmung singmung bai tuidului manana hini kha kanai omahaike mothano anterari nai
Phiaba bo daktino excited dongmani pai thangnai bo kok simi sanai samung simi daginai jora jora obo mothani program saklani thangke speaker ni slaise jora kabang nanai naimang tongnai kok kabang sanai kaitini kok khana thanio kebengnai bo mothano tere paralyze khlai painai apro wan choknani jora manslak bulak mothao borokuri ongoi thangano aboni bagui soi mothani lidano songdi biblical lidano songdi number 2 bo kaitino kiriya borogongnai kaitino kiriwi bo samung khlaigilak mothao holoni soi jamuno bo to buglak bo abono nosenonnai tei bobai gothokjak borokno romoi mothao kok sanani tubunai moni musukmani kokno sarinai bo kaitini samung tangnai bai haksalo tongnai abahairokno kahamke sini winardi bo manke mothao kaitini songjak borokno hamya sanani khukoro galak omhai borok bai thanchata ongdi berimani sal phainai pulpitno boni boktika rijakna hai ongnai bo aro tongoi bible potsa ponnai batangna oi rangni kok sanai tatal kok sanai bandinani kokno sanai bandinai bible kokno udrum udrokhe nono khanarinai husongdi botang matangsa kolo kolo kok samobai lamata korodi emotional kok samobai lamata korodi oborok kaitino kiriya oise samung khlayo bo borokno bo kiriya number 3 boni thani hamjakma tonglak kristoni mothani bagui boni khanang mani tonglak tamni hinba amerongni bagui bo kolomte khiklai mani kri mera kamai thangpano bo khanang jaglak mothani hamya sayao bono manlak manke saijak ganang eba boni lab ongnai omotui boroni aro simino bo thangnai bo daktoino jolinai jolimatoino kok bo sanai khuk kapra bongnai mothawono bo buino hamya sanai bo mothani member okni aro thangna lasi jaknai bini bagai kabang mono poito belnai ning sabono songnai mutunardi bo mera muriknai ya sokomornai se soi mera muriknai kaitini songjakno masini nai ongyake kristoni motha hayonglak khaksangma manya ongnai holani samung manya ongnai bebakno painai number 4 bo saksakno all in all hinai wansuknai mutunardi mothani bokhorok jisu simise boni tolao pastor songhorok boni tolao se dikondok eldersok tei memberok omhai borok bo kaitini samungo busu ongise basawo bo kaitini samung tanglaino sajagya ongnai hamjagya ongnai tei boromriya ongnai bible phatani kokno boto bonai tei abono kerong raidas naboi khawi toni kainai songhorokno boni position seknani najak haise ongnai boni competitor haise ongjaknai songhoroni kok khana kahangke boni kok khananai komongui thangnai hini bo kirijaknai songhoroni hamya sanani sengui bo good khasinai songhoroni kok sake boni position boni thaino sekjakma haise ongnai kaitini samung tanglaroni kokno nakhe boni kok nanai krei haise ongjaknai bising haino sokromui tongnai songhorokno yakari reglak bebakno bono singisak samung bo khlai mangla bebak thaino boni bumungno karinani musungjago borom manani musungjago boni kokno mang khanarani musungjago omorogongkha modern farisairok sengborno kiriwi tongkhe motha deranai kaitono se seng kiriwi samung ma khlainai abo simia bo political bai belaikhano kringjak ongnai bo tongoi mano leader phano ongoi mano ebakhe bo motharogo political leader haise ma tongnai boni musungma borono songnai musungma rajnitini kokno bo motha utubunai political ni kokno sanai rang khanani kokno sanai manke boni personal love ni bagi mothano samungo phanangnai mothao holani unnotini bagi mungsapono khlaiglak ulta kese kebengnai kaisa mothani kokno ang muito mano a mothani bisingo poito khlainani bere kabang mano jani rajniti party khlainai tongo baksaba e no sajago baksaba b no sajago phiaba salsa a political motha bisingo habui thangka ning a ning b hini motha kaglaise thangmani ang nukha aboni bagai mothani leaderok belaikheno kubui te kaitini songjak ongnai nango kaitini musukdui songjagya leaderok borni personal life slaijak mani kri ongnai boto oise jorinai
joli ui kok bo sanai joli ui no samu bo tangnai abo dera phano sakni sayano bo kosiglak nakar bo sanglak bo trek ke mothano derari nai bono sibukni bosong to mung sitra tongmarok no nungmarok no bo kisi sapano khanang jagya phiaba abo trek ke kupungui phainai kwbangma mothani leaderok no khnao baksa mothao kok kotor sao suak ningmani hamya suak ta ning dehine baksa ke basao bo sakni suak ningmano apply khlanya bagi suak rok kisemisa ningiman hone obo bisik se kirima singsa suak maikam ningai kaitoni mothano tuidulu de manno obo to bisik se kathar samu kaitoni mothano naikuli trangnani bagi songjak leader rok secretary rok borok suak maikam ningi semanya abon bagi omahai leader rok no ta songdi tebo khanao kwbangma secretary rok no leader rok no silal sota tongoi manjagi bujak mani rok bo khanao hik tong to tui te khorok sabai chasmai tongoi manjak mani kwbangma no khanao te kwbangma borok no huijagi manjagi abo tongo oborok de motha naikolnai borok ba mera bikhumu sumja khaise saka ko kaham sao hor hingka ke borok se suak maikham bai kuplung sinal sota bai kuplung borok nini mothani bai khade nangloba ongthung borang puisa ganang ongthung bo sakri ganang abo hinide angbono mothani leader songnai kaitono kirina nangnai baksa tirni agent secretary botongo leader botongo tatal sawi ajinai leader botongo borok bahike motha naikuli trangnai borni sakki se asik khamya borni bagai je poito khlanyarok bo deranai poito belnai te ganagini poito khlayrok bo asaki kaham nugeni bagai jisuo phaidaglak te bose lasima singsa khlainai baksa to hik thijagui te khoroksa buri bai gadalmani nogrogo tubui thangmani rok khanao ebake hik khlaisugya nogotu rohoro khlaitoni mani rok abo bisik se selengma singsa abo bisik se kirima singsa poito khlaironi saka osura se amahai kri sing poito khlaironi bere teise leader secretary rokse omahai lama koroi tongo omahai borok mothano kaham le khlaimanno mothano derare oi painai aro kaitoni kok tonglakha abo bisik se kirima singsa soitan samutangnai aun bagai mothani sadharanto poito khlairok sisana nangnai saimana nangnai sabono sing songnai songya obo club ni songtui songmaya ebake panchayat ni secretary songmani haya obongkha kaituni mothano naikolnani bagi songmani se kaituni mothano naikolnani songnani hingkangke saboni musungti ongna nangba pasta dikon musungti jiba kaituni musungti se abo elem ago sijak tongmati se ongna nangnai aboni bagino bible pordi kaituni kokno khnadi abon bagi sing saimaya kaituni kokno khnajageni bagi singa haino sakne musungti songi pailayo oloke deraliwo derapuroke singno mahino tamadino sing songja khani he khoroksani silai kwbang najano se leader basanani sugya hani bible sao te buitala tongnai rono baike sing songi man buibai kok bangnai secretary sakne musungtui sak potuktui tongnai secretary no se sing songlai tonglai siwo suak maikhamo gdaljak asai katal ongjagya mathangjak mani kokno saimaya mothano hamjagya sungsani mungsasuk snamjak bodolni secretary haise sing matonglai siwo hinke baike motharok torsinai loksinai ba sini yaktinyo sing mothano derrito nebo sing secretary no kutugo pia sing no songoi rohor obose kirima singsa mothani leader eba secretary yongthun dikonongthun bo family no narigi mannai ongna nangnai boni family jisuo close ongna nangnai pheba sing omahai secretary rok sakni musungtui tu bujaknai secretary rok borni sere rokno borok girjao tubuya tubona bagai borok sabo saito gya nogo tongphano borok ringi tubuya tamni hinba borok mothano club hai political ni songsta hai ma tongo amon bagai khajani poito khlainirok sing leader secretary dikon cashier songprubo belai khino hoske songdi rang ganang naiya sakri ganang naiya poito ganang naise samong khlainai naise mothano hamjak nai naise te soi katini songjak borok
borok simise omahai borok no songoi mano bo position te leader manani bagi mang nai tuknai leader ni bagi mang khasik nai dikon manya hingka ke bo wala nyai dikon manya hingka ke bo backslide jongi thangnai obono kiriui sing dikon rok tari tringdi moni khano hamidani bagi sing dikon riwo kebangma backslide ono sing dikon dijak tongo kebangma mathangjak maino saimanya omtui borno sing dikon dijak tongo live dikon dijak tongo mothano hamjagya suak ningnai tei tabis kani tongjak no suda sing live dikon chongmani tongo obo mothani bagi kirima singsase motharok saimanya sabno chongnai songya abon bagi kirijakna hingake kaitor simise tei keno phanuya bo tatalo tongnai boni personal life bo tatalongnai borok bai bo kathawi manglak samaj bai bo kathawi tonglak kebangma borok poito khlairok boni hamya mang sanai boni bagi kebangma borok nini mothao phaira gyongnai omhai borok node ning mothani bokhorok chongui tongnai sing buphuru sisinai sini motharok bisike uklogo thangjak sing kubundo phano nahari hinlayo boroni motha bisik singsasa hani tamni yong nai ba borok biblical tongo biblical basajak single biblical ya bible nanyan na yasing bible nanyan musung jagya sing sakni musung tui songlayo sakni musung tui himlayo abon bagai phati sing choi kubui kaituni musung sak kaituni musung tui bible ni mote omahai leader secretary no sing songlayo no hingese amotha jaike naijagano khajani poito khlainrok phari sing bobhai borno songnani na bobhai secretary no sing motha utu bunan na okok no tui wan chuklayano number 1 samung bijap soini tuyo sing tamno aboni bagino songhorok singnirok bebak sagirok no krung saki ringai hahini saka rangri no tui kaitini kok pinano yakarmani abo sini saya maneno singoro nugo kaitoni songjak borok bobhai ongnanna Jishu Kristo ni thui bai paijak mothano naikolnani bobhai secretary ongnani nangmale bo rangri no nahari borom no manani bagai samung khlainani phaiya ongnani nangnai ebakhe boni halok kaitor bai simino kaham ongjak ongnan nangnai je bektini halok kaitor bai boni belai ke thansa bo mothano bisikse hamjakno je borok Kristo bokhorok no hamjago o borok Kristo ni busak mothano belai kese hamjaknai mothano hamjaknai borok bo mothani bagai watui no barong thun joto jagao khirkhirong thun borok khoroksa khornai phanong thun hor sal kaitini samuni bagai borok jaikhe khasigi tongnai aborok sabo aborok khajini takhokte bhuksong abahai borok no se mothao tui phang songdi sernai asugui tongnai ranggana kok kaham sanai omhai borok no ya Kristo bai kaitor bai halok kaham kaitono hamjak suknai borok no se mothani secretary leader tubudi kaitini songjak borok hingkangke bojori kisa misa porijak bo to hangke tebo kaham mongkha phiaba number 1 ga kaitorni songjak borok bo kaitor bai relationship kaham mongna nangnai kaitor bai relation kaham mongkangke kaitor bonus namui trangnai bo porijak de abono tui sing cinta khaya nangya kaitoni songjak borok kaitor bono joggota rinai gyan bodhi rinai snamui tisanai omhai boroni yago mothano rinaba bhaike o motha hamsawi phai naidi number 2 Hebrew 6:10 kaitor hamya ya hake norok khlaimani a samungno bo poglak norok bono hamjagui Christian takhurokno subamano pia tabuk suda subawi tongmano bo poglak orobo singnugo hamjakma semino Kristoni mothano naikoli mannai je borok kaitono khanangai hamjak sugo a borok kaitoni mothano tamni khanangai hamjagyangnai boba mothani bagi theibo mannai mothani bagi bobeba khlainai apod bipodo ui phaitung phayatung naina dinarok watino baro bo borokno gana kugoman sabo kaitoni kokno gana okhe
holani kok no sengsani kok bai mix khlayawi sabo habung khasi mahai borono se tubui phaidi sabo kaitono kiriwi samung khlaitong sabo songhorni ganao tongoi songhorno hamjagoi samung khlaitong mahai borono se sing songmani nangnai obo panchayat ni secretary jongma haya para sodiri jongma haya Kristoni mothano naikolani bagai Kristoni musung tuyongna nangnai abo elembak ni bisingti ongna nangnai ek Timothy 3 ni 1 ni simi 7 jora porikha ke sing saimannai leader bonnu khung narik mannai ongna nangnai sing omahai leader no asuri to nikha je leader nukhung no narigi manya nukhung no kok khnari manya omahai leader no se sing asuri to nikha walai nai leader hik sano bonai leader no sing songoi to nikha sing bisik se hamya sitrao klai tongkha sini motharok bisik se khairok susu naikol lai korei tuidun lai korei sini yakri no sing derari to nibo kuri to ngya haipano sini mokolo kalaiya sing sengsani mokolo bai na haro johon 15 ni 15 angno no te seleng hinja tamni hinke nokphang tamo klaiya abo seleng sawi manja hai hinjawi angno no bayap se hino tamni hinke apani thani khnama joratei angno no thaisa kri tei sawo bo joto bai kathawi tongnai borogna nangnai Jisu Kristo se singbai kathawi singno bayap hino hinke sing sak sijak nukjak secretary hinoi sing mothani borok bai kathaya mothani borok bai thangya phaiya to khangke singoro nugo Jisu Kristo se singbai kathawi singno baya phino omhai keno kaitni songjak borok biblical leader bo joto bai kathanai bo hamya sidra bigra ganang bebak bai no kathanai bo saija gonglak omhai borok no sing songna nangnai sakno toroi nogo simi sok he asugui kok kotor sanai noya rang tongo hiniya jagari jak hiniya sing kaitono se kidewi mahina nangnai ma bujinai number 5 Rom 12 ni 6 7 8 kaitor khairogui jotono suar rima tuino sing samungo phanangthai sing samungo phanangjak thai tomuno kaitoni aroni kok sanani suar tongkhe sini poito tongma sukno sing ma sanai subana hinke sing ma subanai phurungna hinke sing ma phurungnai buino kharak rina hinke sing khamara rinai buino rinai borok boya kwarkhe marinai bokhrok ongnai borok bo kahamke samung ma khlainai buino khairoknai borok bo khapang kusrangke ma khairoknai oro sing nugo tamuno khumane sing je motharok ni bisingo je secretary eba leader je phano songjaknai boni asongjak mano bo srai ongna nangnai moni calling no bo kaham ke saimana nangnai bo tamo samung khlaidai obo Kristono hamjagi bo je pro samung khlaino boni calling no bo je pro saimana no secretary ongma jorao bono boi hamya sapano bo khabai glak moni excited sakni phan budi utongla Kristo simisa tongnai boni calling no bo saimannai abon bagai mothao dikonong mani secretary ongmani cashier ongmani ab calling se abo ereng ya sakni musung tuya sing jodi dugar ka hamke phegori khangke aro soi kaitini kok filmne hawi pholani samung ka hamke sari khangke amotha torthani lokthani nini yak tongma bai kaito no hamsari nai kaito no ka ham khlainai number 6 sing good example ongna nangnai sing jodi good example ongi manya hinke sing leader leongi tongkha sini sakki se ka hamong yongi tokhe sing pohorai singi manya somhai kapra bongi maya hinke buito Jisu phaiglang no mothani borok bo Jisu salmang beli thangnai pai thangbai nai maximum motharok omhai obostha ok laijak mothani saya no to sing nugu tongo saimano motharo tamni kok thanchangya hamjak laya tamnei sing hinlayo pheba ngini yani yakti songjak mani a leader no terai tongo sing songthani belai ke mistake khlayo bul khlayo ambai phadi khajani poito khlairok Kristoni mothano Kristono naithung Kristoni mothano naikolna bagai Kristoni musuk tui nongthung sini musuk ma kisi japan 1% pano aro bolna ta thangdi teije sakni musung tui secretary ongoi tongnai rok kaituni a biblicalo sing qualify ongjai rok tabung no tini no khaki phili kaiton thani nakar sani ang jodi saya khlai to hangke
ang sugya hingkake tabono yakari 사도는도 멤버롱이 당나니 bagui ang ko bokhoro ridi pheo ridi soi kaituni samung tangnai mothano kirinai kaituno kirinai kaituno hamjaknai mothani bagui langmari nai kristono kosolke mothano hamjaknai yapari ridi bo gori phanongthon boito baise bisar khaidi bo sia asi kok saime phanongthon bono yapari ridi kaituni songjan ke kaito snamano kaituno training diwano ning abono tei wana jakna nagya tamon bagui padising khata bailedi ang kebono hamyake phonungna bagui o message khlaimaya khata nangjadi jodi kubu kubuino sing biblical lo basa jagyawi ang leadership bongi tokake obondini bagui bo message ning kaitor hamjaknai maya ganang no saimani sini a somjoni slai kaitoni hamjama kotor no ning saimani kaitoni khairokma kotor no ning saimani boni thani tabuk no tinino nakarsani khaki phili mothao ning eje normal poito khlainai yongui thangkangke kaitor no tebo hamari khlainai tei ang omhai boronobo koinani musungo je mothao kha hamyangui khanangui motharogo thangyangui tongnai rokno norok mothao kipili thangdi mothabai kiringui surioi mothabai krakhe hamjaglai mothabai haloka hamsramdi motha toidulnai leader hamya phanongthun bo mothano doi phan tongthun o hamya jorao mothabaino kiringkhe belai hamnai ambai mothano yakari thangmani aboka hamya paichago phirungmung 29 ni 2 no khokdangai mathagano borok hamrok tui phangongoi tongkhe borok tongthogo tamke borok hamyarok tui phang hinke borok kengai layo phari sing kaituni mokolo sukjak kristoni theibai paijak pholao mathangjak mano saimanjak asai katal ongjak tei poito khlai sukjak poito ganang borok no se kaham ini bible sao omahai borok no se singsongnai mothani bagai khanangai samong khlainai hor sal hinjawi wati nabar hinjawi mothani bagai khasigi samong khlainai omahai borok no se sing baskang auto bolayano naidi bo sojokman khangke tebo kaham samong khlainai boto jisuno hamjagoblai bo mothano hamjaknai ongthung bo jerai jongdi kristoni musungtei biblical leader songi to bifaidi naidi nini motha bai hamari mannai kai tonor na hamari khlaitun te o kokthai kogo bujui manani phandi thung amen